Lord of Lemon. Lord of Lemon. Lemon, how many times did I call your name? You are a very bad. You are a bad boy. You are a bad boy. You are a bad boy. You are a very bad boy. Shebi I told una say last last you go enter to for threesome. He kiss this person, he kiss person, mwah, mwah. He clap this person, he clap this person. How una dey see am now? Say everything wey I predicted don dey happen. Lemon, you are a very, very bad boy. So only you now dey chop two women like this obolobo Joy. Only you dey carry this thing. Anyway, sha, my people, una dey wonder why sudden repentance, why sudden change. People go bring out Lemon details, like Lemon every fear enter their body. Na so they come, repentance come enter their body. Na so they come change. Automatic apology, automatic traveling. If you look at Mary face, she never dey smile because all the dragging, all the things they do her, all of a sudden they wan make peace, they wan be in one family. Lemon, you a bad boy. Go and enjoy your money, work well done. Anyway, after this travel now, Joy go peacefully exit from this family if at all Mary and Lemon are married. But if they no marry, they go continue to dey do their rubbish. Meanwhile, Mary, you get a lot of things to tell people because only you ma, na you people dey feel for, only you people dey pity. You purposely put people for emotional trauma for months. People dey cry on your head, people dey pity you. Me ma, I follow cry for one of their video. But Mary, just to make money, just enter this soup. When you come back, you go explain. You go tell us why we go suddenly forget. Why you go suddenly for investigation still dey go on. People wey carry your matter for head, they still dey investigate. When una come back, una go tell us why una put us for this emotional trauma for months. Heartless people. Una no know say we get heart. Our heart no fit bear pain. Suddenly, Joy belle comot. Suddenly, Joy wan leave Lemon house. Suddenly, Lemon apologize. Suddenly, Lemon first ask Mary to leave his house. Suddenly, Lemon apologize to Mary. Suddenly, the two women make peace through their husband. Suddenly, they travel go vacation. Suddenly, una wan make we believe una say we be fools, abi?